Ouais, regardez ce qui se passe sous la pluie. Sous la pluie. Regardez la voiture là. Observez bien la voiture là. Observez bien la voiture là. Ce que monsieur a fait avec la voiture là. Sous la pluie. Sous la pluie. Sous la pluie. Savez bien. Attendez. Regardez. Regardez ce qu'il fait. C'est pas vrai. C'est pas possible. C'est pas possible. Oh, vraiment. C'est bon d'avoir une voiture sous la pluie. C'est très bon d'avoir une voiture. Sinon, tu vas te mouiller. Regardez l'exemple. Celui-ci n'a pas de voiture. La pluie le mouille ça. Tu vois la différence. C'est très bien d'avoir une voiture.